¿Qué no? Bienvenidos a este unboxing más y espero que disfrutéis de él. Bueno, visteis este teclado en especial 700, lo que pasa que, como en un vídeo anterior que subí con el amigo de Scrappy, o ¿cómo se llama ahora? Scrappy, ¿vale? Pues he comprado otro repack y demás y lo quería demostrar porque la verdad que es bastante curioso y lo quiero demostrar unas funciones que tiene más específicamente, ¿vale? Es el mismo teclado, lo que pasa que tengo una voz de fondo porque como tiene muchos comandos y demás, pues igual me va a echar un cable, ¿vale? Cámara, acércase. A ver, en un primer... Lo que más me llama la atención del teclado es que pulsamos aquí y aquí podemos elegir los colores. Lo que pasa es que a lo mejor con el flash no se puede apreciar mucho, pero tiene tres colores: morado, rojo y azul. Luego me está explicando aquí mi voz interior del fondo. Resulta que aquí tiene donde las 3M, esto es para la escritura, ¿no? A ver, explícalo más o menos. Es para crear memorias. Es para crear memorias, digamos que yo esto lo reconfiguro y puedo hacer varios tipos de comandos de escritura. Se memoriza. Dicho esto, la verdad que a la hora de escribir y demás, la precisión es bastante blandita, por decirlo de esta manera. Enseguida responde. Y la verdad que, bueno, para jugar está bastante bien. Tiene, para mi punto de vista, el soporte es bastante cómodo, ya que, bueno, tiene como todos los teclados, se puede agachar o levantar. Y la verdad que para jugar, para el precio que tiene está muy bien. De todas maneras, el precio y todas las especificaciones las dejaré debajo de la descripción. Y nada, cualquier duda o sugerencia, cualquier cosa, debajo de la descripción como siempre y contestaré gustosamente. Y nada, y nos vemos en la próxima. Hasta luego, chicos.